no tej ntim tag os. Tso no tej ntim tag os. Qab lub me nws tuaj. Tseem tshuav peb lub sab tod thiab os. Hab tseem tshuav peb lub sab tod thiab, cab nti los mam cab nti thiab. Hnub no tag ces noj no xwb. Lub ko twb daj noj xwb. Yog kawg twb muag muag. Cov tag yog tso no noj no. Suab kaum cov no. No ces poob los tag me muab tev, tev los tev. Ntau tshaj cov no ces suab kaum tag cov no os. Cov no coj mus xwb tau qab tsi. Tseem ntuj ntuj yuav los nag thiab os. Lab lab iaj lawm ces mam li sib yuav ho yog. Ntshe maj dhau. Twb yuav xaus tiag tiag na. Twb tseem hnov koj siab niam hais tias ntshe tsam tsis ua neem tag ces looj los ces, cas lawv tsis pub koj siab rau looj lawm ces yuav los xwb no a. Ib tag hmo no. Saib saib pom Kaj Siab niam lawv tso Kaj Siab yuav txiv. Wb mus saib saib nrog Kaj Siab zoo siab os tias sib tau ces sib nyiam sib tau ces ua yoov tos tos. Yog kawg os. Ntej sib yuav ces lawv yeej muaj phem tas. Ib yam tias nws niam los yeej hais ne, hais tias nws twb yeej yuav coj los ua ntej li ntawd ib ob hnub ntawd thiab no. Tab ntshe lawv hli xiab los hli nqig ne. Tej zaum hli xiab, yuav poj niam ces kawg hli xiab os. Hli xiab yom. Lawv yuav poj niam lawv yuav hli xiab ne, tej zaum hli xiab os. Ntshe hli xiab tos hnub zoo. Hnub zoo ces cia li los mus. Lawv nram tsev paub kawg. Lawv paub kawg. Nws yuav nws tsis hais lawv ua ntej mas ces yuav coj nyab los. Yeej hais ua ntej ntawd li os. Peb Hmoob ces Hmoob yuav poj niam ces twb tos tos ob peb hnub no ne. Lawv yuav nyab ces lawv qhia niam txiv tias yuav nyab los, niam txiv yeej tos tos. Lawv tos tos tshuav tsham kiag, tshuav tsham Looj thiab Kaj Siab ntawd los sib ntsib nkawd sib yuav thiab mas. Ces nkawd sib yuav tiag tiag ces muab kiag tsham no rau. Sib yuav tiag tiag ces cia li xaus. Sib tau ces sib sib hlub nrog noob Kaj Siab nkawd zoo siab kawg. Kuj phiv vaam thiab ho ua dab tsi los yus ua kom tiav tiav, ua kom tiav hlo es yuav yuav los mas yuav mog. Ua li lawv dag tsis tau kom txog 50 tas mas yuav. Tos tsis tau 30 los. Tos 30 tsam lwm tus tuaj txeeb Kaj Siab. Ces Nkawd yeej sib nyiam ua ntej puag thaum ntawd ne. Yog kawg. Muaj sis twb pom nkawd sib tham sib tham zoo hauv TikTok. Yog nws twb mus pom kiag tus tiag, nws twb mus pom kiag tus tiag thiaj los ua ib siab los ntseg to. Tias muaj tsis siab phem, muaj tsis, tsis xav tham koj siab xwb no lawv ces muaj tsis lawm. Nej tsis paub, nkawd yeej sib nyiam tiag tiag, nkawd yeej sib nyiam. Ua ntej ntawd muaj tsis twb pom nkawd sib tham zoo hauv TikTok lawm. Thiab nws twb mus pom kiag, twb pom kiag tus tiag ces nws thiaj li ua ib siab los ntseg to. Yeej pom nkawd sib nyiam thiab nkawd yeej sib nyiam lawm tiag tiag. Muaj tsis thiaj li tsis tsuam tshuam na. Ua li muaj tsis hais. Nej tsis paub nej cem ib niag niam phauj, ib mas cem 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 kuv tus tub mas cem phem phem tiag tiag li. Kawm li muaj tsis hais lub mus twg los swb tus nyob hav lawv lub siab. Hais tias lawv sib nyiam thiab tsis sib nyiam tiag no koj pom lawm os. Koj tsis nkag siab ces koj cem kuv tus tub mas cem tag mas. Xam maj tias ntxub kuv tiag tiag los teb chaws Nplog mas yog los muab kuv tsev hlawv. Tus niam tais koj ces nws yeej zoo koj, lawv hais nws xwb oob qhab ces txog tua nws cem tag. Koj puas cem kuv lawm mas? Luag twb tsis nyiam kuv tus tub lawm na. Luag twb mus nyiam ib tug nyiam tiag tiag li lawm kuv tus tub thiaj los tsev na. Tij los tsev ua ib siab los ntsiag to. Koj cem kuv tus tub mas cem tiag tiag, cem phem tiag tiag. Kuv tus tub yeej yog ib tug neeg paub cai na. Ntsia kiag xwb luag sib nyiam thiab tsis sib nyiam los yeej paub zoo zoo lawm. Txij kiag thaum peb looj tuaj ua nam ces yeej tsis tshua hu Daub tham ne, ces yeej tsis pom tham xov tooj. Twb pom lam caj ntawd na, twb pom sib tham sib tham hauv TikTok ne. Sib tham kev nkauj kev nraug sib tham zoo li zoo os. Thiab hauv TikTok ces thaum lawv kuj ua siab sis mas nws twb pom kiag qhov tiag tiag, pom qhov tseeb ne nws thiaj ua ib siab los ncaj qha. Twb pom kiag tiag tiag ne. Twb sib khaws rau kuv tus tub pom kiag ntawm qhov muag tiag tiag ne, nws thiaj li ua ib siab zam kev los ntsiag to. Ib yam lawv cov loj ces ib yam lawv cov txiv neej yawg ces lawv saib tau poj niam lawv tsis tham lais poj niam ces poj niam ua cas lawv thiaj, yus yog tus txhaum xwb no ces yog kawg os. Sim txhais tag li os. Yog kawg. Tsis yog koj tus tav ua cas yeej tsis laib os. Yog kawg. Yeej yog nws tus tav los nws thiaj tuaj cuam tshuam, ces nws thiaj yuav ne. Yog nws tus tav os. Yog kawg. Nrog nkawd zoo siab sib taum ces zoo kawg li os. Zoo siab nkawd npaj yus lub neej thiaj li. Yeej yog nws khub, nws tus tav no, yog kawg, nws thiaj laib no. Yog kawg. Tab sis mas lawv nkag siab yuam kev, lawv tias kuv tus tub cia li khiav los, niam Pob Tsuas cia li coj kuv tus tub los, ntxub niam Pob Tsuas los ntxub npaum, ho cem kuv tus tub los cem npaum, cem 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 tiag tiag lawm. Tam no ces nej paub nej pom kiag los as. Thiab tseem tso dag tias cas lawv ho cem niam ntxawm Pob Tsuas dab tsi, ho cem cem tias Looj txhob tuaj cuam tshuam ces nkawd txoj kev hlub tseem mus tau, tseem dag li ntawd. Ho cem niam ntxawm Pob Tsuas dab tsi, Hmoob los yog tias Hmoob saib. Tab sis mas yeej yog Looj tuaj cuam tshuam nkawd txoj kev hlub thiab, tab sis yeej yog nws tus khub thiab. Yeej yog nws tus ces li cas los yog nws tus. Yeej yog nws tus khub lawm ces nws thiaj tuaj li ntawd no. Yog kawg. Ces nws thiaj yuav lawm ne. Yog tsis yuav mas tsis cas, tab sis nws twb yuav ces nws yeej tuaj nws yeej nyiam lawm tiag tiag no. Yeej yog nws tus ces nws thiaj li cas los yeej yuav mus kom tau ces thiaj li tuaj sib ntsib os. Nkauj Seej twb hais tias Kaj Siab mus xab dees ces Kaj Siab khaws nrog lwm tus xwb lam khaws nrog Yeej na yom. Ces Looj twb chim chim. Thaum kuv tus tub pais ntawd los Looj mam tsis chim chim chim, Looj twb khiav kiag lawm hnub thib ob na. Looj twb khiav kiag es Kaj siab chim chim, kaj siab quaj los kaj siab chim rau Looj xwb os. Yog koj, Looj tham pog Hmoob Meskas ne, Looj thaij rau pog Hmoob Meskas xa los rau kaj siab ne, ces Looj muab xov tooj tua thiab ces kaj siab chim li ntawd xwb os. Ces lawv tias nws yog chim rau idol. Tsis yog, tsis yog. Nws kaj siab nws quaj quaj nws nco Muaj Tsim. Idol thiaj li hu xov tooj mus rau kaj siab hais tias, lawv tias koj quaj quaj koj nco kuv ne, nws kaj siab tsis yog nco koj a, kuv tsis yog quaj rau koj a, kuv muaj kuv kev nyuaj siab kuv quaj xwb. Nyob ces nws tau tus nws nyiam nws hlub ces nrog nws zoo siab kawg os. Pom lawv tso tias yus sib ntshe dag no sab yog tiag tiag. Yog kawg. Sib tau lawv pib yus lub neej, yus lub neej thiaj li os. Yog nkawd tus khub lawm, yog nkawd khub lawm. Yog ib tug ntxhais ces tsis mus los ib hnub twg yuav mus ces ntxov pais ces mus pib yus lub neej. Yog kawg. Tab sis mas hais tiag tiag mas yog yuav pais no los luag tej niam thiab txiv yeej tsis yuam yeej tsis txwv tsis txiav li os, tab sis ua daim nam kom xaus zoo zoo nkauj tso no na. Ces txog hnub zoo ces txog hnub zoo ces li pais. Ces luag tej yuav tu siab thiab. Xyov niam txiv yuav tu siab li cas rau thiab los. Yuav tu siab tias cov me nyuam ces lam ces ces thiab, hlub hlub thiab ces thiaj li tsis hlub yus thiaj tsis pom yus txoj kev khwv no los lawv xav li cas los xav thiab lawm. Kuj yog tiag thiab lauj, xav li cas los kuj yog lauj. Cov no ces lwj tas, tsis lwj nws dub dub no xwb mas nws tab tom siav xwb. Ib yam li hais tias yus twb paub tias luag khwv npaum li cas thiab luag tab cai npaum cas na, xauj kiag tes neeg tso mam li pais los pob. Tej ntshe nkawd twb saib hnub zoo zoo os, txog hnub zoo ces thiaj pais. Txog hnub zoo ces pais. Ntshe li ntag, xauj tsis xauj los kav liam li no ces, lawv cov laus chim thiab. Yog kawg. Noj tshoob tag mam li tuaj ua tau. Ua tsis laib ib ntsis ces, tab sis twb tsis muaj qhov khaws nrog lwm tus ces nyaj tsis ua cas, tab sis tej zaum lawv cia li muab xaus ces cia li kav liam lawm xwb ho. Thiab twb ua neeb ces tsis ua cas, twb niam txiv ces haj yam zoo. Twb tshuav tsham nkawd los sib yuav ne. Tej zaum ntshe tsis ua ho. Cia li xaus, Kaj Siab Xyooj yuav Tsab Pov ces cia li xaus li ntawd xwb. Tsis qaub no. Ntau tshaj, cov no ces cov tag, tag cov no ces tsis muaj os. Sawv twb tag. Tau ib co. Ua yuv, poob ib tom ntxiv thiab lauj. Tab sis nws tseem nyoos nyoos nws tsis tag os. Loj tshaj. Yog kawg. Nws tsis tas thiab. Xav ntshe twb, lub no twb daj, lub no ntsov qab ples. Nws tsis tas thiab. Phiab me dhau. Tau ib phiab no. Ua yog, ib phiab me zog. Nqa lub phiab me me, thav nqa lub loj tuaj. Peb tus me nyuam khib dwb mas khib dwb tiag, ib thoob dej pum nkaus no nws xam maj muab tsa tag nrho.